Simak video ini karena aku bakal bahas apa yang membuat kamu harus wajib membeli kulkas 2 pintu dari LG yang satu ini. Dengan finishing warna yang elegan membuat kulkas ini terlihat lebih mewah. Cari yang hemat listrik, ini solusinya karena dia memiliki kompresor smart inverter yang memiliki teknologi canggih yang membawa penghemat listrik pada tingkatan lebih tinggi. Punya pendingin maksimal dari setiap sudut, fitur multi airflow dapat memberikan pendingin yang dipasok dari setiap sudut lemari es. Moist balance crispernya pun dapat menguap sisa air dari makanan. Apakah kulkas ini ada saljunya? Enggak ya guys. Tapi apakah harganya worth it kak? Boleh banget, untuk harganya sendiri pastinya sangat terjangkau. Buat kamu yang berminat boleh langsung check out sekarang di sini.